Бүгүҥҥү күҥҥэ бары өрүстэргэ муус хамсааһына этэҥҥэ гидрометеосулууспа киэһээҥҥи көрдөрүүтүнэн Өлүөнэ өрүс мууһун аллара кирбиитэ Кэбээйи улууһун Сангарыттан биһэн километринэн үөһэ устар. Уу таһыма манна 805 сантиметрга тэҥ. Оттон муус үөһэ кирбиитэ Нам улуун Модут бөһүөлэгин анныгар кэллэ. Уу таһыма манна орто. Хаҥалас Нам улуустара эҥэр уонна Дьокуускай куорат аннынан Уу таһыма көрдөрүүтэ нуормаҕа эппиэттиир. Алдан өрүс мууһа Батамай бөһүөлэгэр уу таһыма 817 сантиметр, кэтэн көрүү түмүгэр манна муус устуута 8-9 күнүнэн эрдэлиирэ күүтүллэр. Атын өрүстэргэ хамсааһын бытаан. Бэҕэһээ киэһэ хойут Өлүөнэ өрүскэ Кэбээйи улууһун Сангарыттан 20 километр үөһэ таһаҕас тиийэн испит Илья Винокуров суудуна устан иһэр мууска кыбыттаран тохтообутун туһунан иһитиннэрии киирбит. Тутатына Ми-аҕыс бөртөлүөтүнэн ыксаллаах быһыы-майгы Дьокуускайдааҕы быыһыыр-көрдүүр сулууспата тиийэн эвакуациялаатылар. Экипажка икки киһи баар, хамандыыр уонна моторист. Билигин иккиэн быыһыыр этэрээти кытта Дьокуускайга көтөн кэллилэр. Судноны муустан босхолоотулар, туруга этэҥҥэ, улахан алдьаныы суох. Былаан быһыытынан быйыл Дьокуускай куорат туһаайыытынан өрүскэ суднолар сырыылара ыам ыйын 25 күнүттэн саҕаланыахтаах этэ. Онуоха муус эрдэлээн барбытынан, паромунан туораһан быйыл быдаҥ эрдэ саҕаланара күүтүллэр. Бүгүҥҥү туругунан халҕаһа муус төһө да аастар, Дьокуускай аннынан Өлүөнэ салааларыттан кыра-кыралаан муус ааһа турар. Онон паром сырыыта барыллаан ыам ыйын 15 күнүттэн саҕаланыаҕа. Билигин флоту кэтээн көрөр органнарга туттарыы буола турар диэн транспорт министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Маныаха быйылгы паром сырыытыгар транспорт уонна таһаҕаһы таһыыга сыана быһылынна. Ол курдук кыра транспорга матасыыкылга мөһөөх түөрдэн алта солкуобай, орто ыйааһыннаах массыыналарга үс мөһөөх биһэнтэн тоҕус мөһөөх түөрдэн тоҕус солкуобайга диэри, автобустарга сыана 1 300 мөһөөх 14 солкуобайтан 2 300 мөһөөх 36 солкуобайга диэри. Грузовой массыынаҕа үс мөһөөх биһэнтэн үөһэ, оттон 30 туоннаттан ыарахан кыамталаах транспорга 11 600 мөһөөх 10 солкуобайынан уонна контейнердарга 2 мөһөөх 68-тан 2 600 мөһөөх 36 солкуобайга диэри быһылынна. Республика сааскы үлэтэ саҕаланна. Быйыл дьыл эрдэлээн хаһаайыстыбаларга ыһыыга бэлэмнэнии эмиэ урутаата. Бу күннэргэ тыа хаһаайыстыбатын министрэ Иван Слепцов салайааччылаах бөлөх Дьокуускай аттынааҕы республика биир үчүгэй көрдөрүүлээх Екатерина Котрус хаһаайыстыбатыгар тахсан ыһыы үлэтин билистэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ манна 24 гектар туорахтаах ас сиэмэтэ ыһыллыбыт. Бу хаһаайыстыба былырыыҥҥы көрдөрүүтүн бары өттүнэн куоһарар былааннаах. Ол курдук хортуоппуйу 120, оҕуруот аһын 25 уонна туорахтааҕы 305 гектар сиргэ олордуохтара. Котрустар анал тэриллээх бурдугу ыраастаан хара ырыскалаах туппуттар. Быйыл республика үрдүнэн 4100 гектар сиргэ ыһыы үлэтэ барыаҕа. Ынах сүөһүнү сылгыны иитиигэ эбии аһылык базатын тэрийиигэ болҕомто ууруллар. Онон сири тупсаран оҥорууга мелиорация араас үлэтин тэрийэр сорук турар. Атын да улуустарбытыгар биһиэхэ эмиэ итинник үлэ бара турар. Ол курдук намнар күүскэ ылсан эрэллэр. Результат ылыахпыт диэн толкуйдуубут. Аммалар уон бэһис ыһыыларын саҕалыыллар. Онтон биринсик саптарытыгар бу кэккэ улуустарбыт, үгүс улуустарбыт барытыгар эмиэ үлэни хаалаатылар. Онон быйыл биһиги бу дьылбыт сүүрдэ туран биэрдэҕинэ, катык ардаан биэрдэҕинэ былырыҥҥы бу качество өттүгэр үлэни ыытарбытын өссө күүһүрдүөхтээхпит. Холобура, биһи республика үрдүнэн ааспыт сылга ортотунан 12 аҥар центнер ылбыт буоллахпытына, быйыл оттон онтон аччыгый ылбатах киһи былааннанабыт. Ыам ыйын тохсус күнүгэр Москва куоракка уһун ыарахан ыарыы кэнниттэн биллиилээх кинооператор, Россия кинематографистарын союһун чилиэнэ Иннокентий Иванович Аммосов олохтон хомолтолоохтук туораата. Саха сирин биир киэн туттар кинооператорын айар үлэтинэн Чыҥыс Хаан кистэлэҥэ суол илмин үрдүнэн туруйалар таҥара айыы уола тыҥ хатыыта онтон да атын хартыыналартан көрөөччү билэр. Кини 2009 сыллаахтан Саха сиринээҕи киинэ союһун бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит кэмигэр саха киинэтэ сайдыытыгар боччумнаах кылаатын киллэрбитэ. Россия бочуоттаах кинематография Саха Республикатын культуратын туйгуна, Ойуунскай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата, үс оҕо амарах аҕата эрэллээх доҕор Иннокентий Аммосовы кытары бырастыылаһыы бырабыыталыстыба иккис нүөмэрдээх дьиэтигэр ыам ыйын 15 күнүгэр буоларын иһитиннэрэбит. Бу АСД республика ис дьыалаҕа министерствотын министринэн үлэлээн кэлбит Виктор Кошелев саҥа үлэтигэр Пермскай кыраайга көттө. Бэҕэһээ кини суруналыыстары кытта көрсөн Саха сирин олохтоохтору уонна ис дьыала үлэһиттэрэ таһаарыылаах үлэлэрин иһин махталларын, махталын биллэрбитэ. Санатан эттэххэ, ыам ыйын ахсыс күнү дойду президенэ Владимир Путин Виктор Кошелевы саҥа дуоһунаска аныыр туһунан ыйаахха илии баттаабыта. Билигин ис дьыала министерствотын министрин эбээһинэн толорооччунан Константин Неустроев ананна. Аны икки сылынан Саха сирэ алтыс төгүлүн Азия оҕолор норуоттар кырдаларынааҕы спортивнай оонньууну ыытыаҕа. Маныаха бэлэмнэнии үлэтэ тута түөрт сыл инниттэн ыытыллан барар. Бүгүн тэрийэр комитет тэрээһин культурнай программатын уонна оонньуу ыытыллар сирдэрин туһунан кэпсэттэ. Көрсүһүүгэ Ньургуйаана Егорова бара сырытта. Мунньахха бастакынан культурнай программа боппуруоһун көрдүлэр. Министр Андрей Борисов оонньуу үөрүүлээх арыллыытын уонна сабыллыытын техническэй кыахтары туһанан киэҥ сиргэ ыытарбыт буоллар диэн этии киллэрдэ. Туймаада стадион режиссер баҕа санаатын бары өрүттэригэр эппиэттэспэт. Маны сэргэ сценарий толкуйдааһыҥҥа конкурс биллэрбиттэр бу ый уон сэтэтигэр дылы саҥа идеялары күүтэллэр. Салгыы оонньуу сорох көрүҥнэрин чугас сытар улуустарга ыытар боппуруоһу көрдүлэр. Улууспутугар примерно 33 тыһыынчаттан 8 тыһыынча курдук оҕолор. Вот. Ол 8 тыһыынчаттан примерно 2,5 тыһыынча ити Покровскай курдук оҕолоро. Күнээһин биир сүүрэн, ыстанан, дьарыктанан, сыл саас даҕаны, күһүн даҕаны күрэхтэһиилэр ыытарга самое главное объявлен стадион диэн. Ол курдук хаҥаластар билигин үлэлии турар стадиону саҥардан, чөлүгэр түһэрэн оҕунан ытыы көрүҥүн улуустарыгар ыытары туруорсаллар. Маныаха 165 мөлүйүөн ирдэнэр эбит. Онтон спортивнай улууһунан ааҕыллар Мэҥэ Хаҥалас кииннэммит сиригэр Аллараа Бэстээххэ бассейннаах спортивнай комплекс тутуутун туруорсар. Бу соторутааҕыта Подмосковьеҕа сылдьан үс бассейннаах, сэттэ заллаах эбийиэги көрөн сэҥээрэн кэлбиттэр. Ити Россия суох эбийиэкибит. Ону ити Московскай область салалтата 5 сыл анараа өттүгэр итинник же туруорсаннар бу үбүлээһинин ыланнар күн бүгүн нэһилиэнньэ үгүс араҥата барыта онно дьарыктанар эбит. Онон көрөн киһи үөрэр. Бу күҥҥэ кырдьыга Аллараа Бэстээххэ анал спортивнай комплекс диэн суох. Күһүҥҥэттэн үстүү чаас физкультура уруога киирэр түгэнигэр оскуола зала үөрэнээччилэрин да толору хааччыйар кыаҕа суох. Билигин транспортнай техникумҥа чаһытын аттаран туруорсан үлэлии олороллор. Ол да үрдүнэн баҕалаахтарга миэстэ тиийбэт. Майаҕа биһиги Манчаары спортивный комплекспыт бар, онно Бэстээх нэһилиэнньэтэ онно баран айаннаан тиийэн дьарыктанар. Ону и то эмиэ уочарат, тренажердарга уочарат, бары көрүҥнэринэн барытынан олох хара сырдатан кэһээҥҥи диэн стадиоммут уонна көмөлөһөр оттон сылаас кэмҥэ. Ааспыт Азия оонньуутугар республика хамаандатыгар киирсэн биэһин оҕо кыттыбытыттан уона чемпион, уона призер үрдүк аатын сүкпүтэ да элбэҕи этэр. Онон бу туруорсар саҥа эбийиэк улуус инникилээҕинэн улахан суолталаах буолуо эбит. Тутууга 500 мөлүйүөн үп-харчы ирдэнэр. Тимир суол, газификация, уот ситимин тардыы, муоста тутуута уонна Мэҥэҕэ, Илин Эҥэр улуустар кииннэнэр сирдэрэ буоларынан сибээстээн Спортивнай эбийиэги туттарыы оруннаах курдук. Холобур, 2020 сылга нэһилиэнньэ ахсаана 10 тыһыынчаҕа тиийэ диэн сабаҕалааһын баар. Инникитин Аллараа Бэстээххэ көҥүл тустуу киинин үлэлэтэр баҕалаахтар. Бу боппуруостары барытын ыам ыйын сүбэ биэһигэр дылы быһаарыахтара. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Восточный экспресс баан төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Уһук Илиҥҥи ырыынакка сүүрбэ сыллааҕыта сыллааҕыта киирбит баан бу күҥҥэ улуус үгүс клиеннэр итэҕэллэрин ылла, олох таһымын тупсарыга табыгастаах усулуобуйа оҥордо. Бу ый 12-16 күннэригэр нэһилиэнньэҕэ анаан кредит ставкатын намтатар сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Восточный экспресс баан 23 сыл тухары эҥкилэ суох үлэлээн нэһилиэнньэ эрэлин, итэҕэлин ылан кэллэ. Сүүһүнэн, тыһыынчанан киһи баан табыгастаах этиитин олоххо киллэрэн, күннээҕи наадатын ситиһэн, улахан атыыны оҥорон, бэйэтин туһугар туһанан сылдьар. Ыам ыйын 12-титтэн 16-тыгар диэри Восточный экспресс баан бырагыаннарын чэпчэтэр. Хас биирдии кредит ылбыт киһиэхэ өйдөбүнньүк бэлэх туттарыллар. Табыгастаах кредит оҥортууруга баара-суоҕа 15 мүнүүтэнэн сөптөөх эппиэт кэлэр докумуоннартан паспорт ирдэнэр. Баан клиеннэргэ условия оҥорон, бу күҥҥэ кредити дьиэттэн тахсыбакка кытта оҥорторуохха сөп. Локаторы 8 800 700 нүөмэрин биэриэххитин сөп. Ол эбэтэр www.express-bank.ru сайтка киирэн эмиэ биэриэххитин сөп. Восточный экспресс баан биллэрбит аахсыйатынан ыам ыйын 12-титтэн 16-тыгар дылы 200 тыһыынчаттан элбэх сумманы кредит ылбыт дьоҥҥо киинэ театрыгар икки киһиэхэ билиэт бириис быһыытынан бэриллиэҕэ. Онон Восточный экспресс баан табыгастаах этиитинэн туһанарга тиэтэй. Нюргана Егорова, Александр Лысак, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Киаймал историятыгар саамай ыар дьайыылаах үтүмэн үгүс сүтүктээх аан дойдуну атыйахта аймаабыт Аҕа дойду улуу сэриитигэр Амма улууһуттан 1752 киһи ийэ сирин көмүскүү аттаммыта. Оттон бүгүн Амма улууһугар аҕыс Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа олорор. Ийэ историятыгар сүдү суолталаммыт Улуу Кыайыы быйыл 69 сылын туолла. Сыл-хонук ааһан истэҕин аайы сэрии тыыннаах туоһуларын, оччотооҕу кэми этинэн-хаанынан билбит ытык дьоммутун умнубат, үйэтитэр иэстээхпит. Бу күн Кыайыыны уһансыбыт ытык кырдьаҕастарбыт кэлэн ааспыты ахтыстылар, эдэр көлүөнэҕэ баҕа санааларын эттилэр. Инньэ дылы бу оҕолорбут, сиэттэрбит. Дьоммут-сэргэбит барыта олоҕо тупсарын иннигэр ханаабыт куруутун боҕотоҕо биһи дойдубут инники сайдыытын туһугар бары үлэни-хамнаһы кыайа тутан үлэлииргитигэр ыччаттары ыҥырабын. Елизавета Ильинична Харитонова аҕыс саастаах эрдэҕинэ аҕата сэриигэ ыҥырыллыбыта. Ол курдук кини фронтан төннүбэтэҕэ. Сырдык тыына Кытайга быстыбытын, уҥуоҕа онно көмүллэ сытарын Елизавета Ильинична сиэнэ интернеттэн булбута. Ааспыт күһүн Елизавета Ильинична аҕатын уҥуоҕун баран көрөн кэллэ. Онно тыһыынча сүүстэн тахха советскай солдаттар бу Япония сэриитигэр охтубуттар эбит. Иннинэн ол плиталары барытын кэрийэн-кэрийэммин аҕам аатын булан ыллым. Ол булан ыламмын дьонно бу дойдутуттан Бөтүнтэн илдьэ барбыт буорбун кутаммын уонна онно памятника ол плита аттыгар хааллардым. Умнумуоҕун хаһан да кынаттаах кыайыыны уһансыбыт улуу норуот оҕолоро буоларбытын, сомоҕолоһуоҕун саргылаах олоҕу уһанарга, дьоллоох олоҕу туругурдарга. Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы бириини Сергей Алексеев ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.